Nah leave. Yeah, man, nah left it, man. Original brine pot. Yeah, man, 'cause we try some, have some new spice we waan mix, yuh know. Yeah. Yuh know, cinnamon leaf and young banana and the banana. Mi a seh we coulda build a different type of sauce today fi fish dem. Fi fish, yeah, man. See the slice fish inna the place. Vegetable kicking. Everything ready. Yuh know, see it deh. Well, baby, the two chef dem. Yeah, yeah, represent the gym. Represent. Yeah, change up. Oh, chef seh him a go try some new thing now. Rice, brother. Yeah. Rice well steamed. Steam ready up. Well steamed and ready up, yuh know. Whoa, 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 yuh know. Yeah, man. Whoa, yuh know. New York. Yes, man, Oliver watch a one. Man, come on, go back on the tourist. Man, go back on the trip, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh know. Yeah, man, go back on the trip, man. Nice, yuh know, John, Jella talk about the blue water. Mi a go inna blue, white, yeah, and green. Green. Ah, different color Jella. Red, gold and green color. Yeah, man. Yeah, man, sail pon it, man. Yeah, man, man, yeah. Yeah, man, pon it, man. Yeah, man, first one, man. I'm first go pon it, man. First one gone, so. But the next one, mi a tek it up by myself, I try, man, I seh, no. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Look at me and I drop. No, yuh dead, man. But no, no. That's why mi a tell yuh seh, yuh know, mi want something yah so. No more steam in deh, mi coulda put one inna di ground and tie pon. Yeah, man. 'Cause if yuh tie, it haffi tie pon something, 'cause this will stay fi yuh on the block. Yeah, man, the next block a go up on top of it. Next block a go go deh so, yuh know. On top of it. Alright, let me see. The line alright pon top then? Yeah, man. I bring another row, yeah. Check the level. It too high. Go and go down more. Yeah. Lick down the block, lick down the block. Rock it down. Tell me when it reach. When it pan the line, the car. Yeah, down here, so. Draw the line stiffer line. It heavy, I say? Yeah. Eh? Yeah. Use the weight, you know. Yeah, hit that. Oh, it's thick. Yeah, man. Yeah, man, move that, so hit that. Yeah. Hit that. Roll on the line. Yeah. Okay. Keep on there. Well, the student dem haffi figure it out. 'Cause when mi seh Baja is not here, yeah, Natural is not here, and the students dem a mek it work. Prefect a lead out the line. Yuh know it go already. But just wrap that and fix it better. The line. Hmm? Not talk about the straightness where I come from down there, so. Not by wall. Yeah, straight. Listen to yourself. Right, right, left back. Look for you. Sorry, sorry. Down the line, come back to the bottom. You know, then I saw you give that straight, man. Once yuh get a left, yeah, stay straight, right dimension. So anything gwaan now, so just come touch up up back. Shub out di line. Yeah, di line a shub out. Di line waan wrap round. Oh, him a seh, mi a seh him a shub it out. Hold on there. Calm down. Touch it. Move the black. Go on the black. Move on the black. Move back on. I dry it out here. Come on, just move it out of the way. Yeah, so, man. Man, now for me, I dry it out. I wanna turn. Yo, that's it. Wrap it round, wrap this, wrap it back, wrap it again. Flip the block, spin the block. Alright, go on over, spin over. Wrap the cord over it. No, no. Determination a di key, yuh know. So after all of this, dem definitely will get it. After all, in the end, Dream Team will definitely make it work. Just watch. Students dem is gonna make it work now. Catch the line. Joe, draw it straight. Eh? No, we nuh wrap it. Just want to see under the block. Same way? Hold on, Joe. Yo, yo. Alright, now, draw it now, Joe. Take it off, alright. Put it on, yeah. Put it on. Go on now, Joe. No, don't put it under it. No, I want it right to the edge of it. To the edge of this, yuh see it? It's alright, no prefect. It's alright now, man. Alright, one side, alright. Next side. How we looking? I know they said perfect, yuh know. Yuh want it on top? Yeah, mi a go put half yah so first. No. Match out the first row first before yuh go on top. No. Have to catch a first line. Alright. Now, hear what teacher always seh. Yuh see, two block, yuh have to get a half. Yuh put one, make a template like. Then yuh match out the next one. When yuh match out this, yuh nuh have nothing fi follow on. Yuh get what mi a seh? Understand what yuh saying, Carl, but yuh must have, oh, down the side where they kick out more, yuh know. Yeah. So just run out the bottom row. Yeah. Yuh a go see what yuh a do. See if yuh catch back. Straight. Alright then. Good. Alright. I work with it now. There's a Dream Team, I go figure it out. But I want trouble there. Yeah. No, Tall P lend out him tool. Tall P lend out him weapon. Joe, mi a go put on and yuh just go and put the block. Catch the line there. I want them more, Big Joe. Just like Can pass, man. Whoa, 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 yuh know? Yeah, man. Whoa, yuh know? New York. Yes, I want Oliver watch, I want it. Man, come on, go back on the tourist. Man, go back on the trip, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh know? Yeah, man, man, go back on the trip, man. Nice, yuh know, John, Jella talk about the blue water. Mi a go inna blue, white, yeah, green. Green. Ah, different color Jella. Red, gold and green color. Yeah, man. Yeah, man, mi sail pon it, man. Yeah, man, go pon it, man. Yeah, man, go pon it, man. Yeah, man, first one, man. Him first go pon it, man. First one gone, so. But di next one, mi a tek it up by myself, I try. Man seh, no, yuh nuh have a life jacket. Which one yuh talk about, di slide? No, di same way weh Kino come through weh yuh deh. Yeah. Aye, man, yeah. So, yeah. So yuh watch him, man. Him turn over. Him, yuh know, seh him crash. Most when mi get up and go inna di fridge, and most dem time. Yeah. I love it, man. Him crash, man. Boosh, crash landing. Crash land, yuh waan see it. Waan go back, man, 'cause a something dem waan see mi now. Yeah, man. Like a Layla in there. It's a Layla, watch it. Layla, put it back pon it. Put it back. Yeah. A true Layla. Layla, true. Layla. Layla. For the chip energy, la. Yeah. So watch it, but yuh waan go back before Layla. Yeah, man, waan go back, man, but I don't know why. Yuh know seh di trip nuh done yet. I quit, mi quit it, yuh know. Yeah. Come home then, but I must have come back. So waan go back, yuh know. Waan spend two more day mi have left, yuh know. Yeah, di two more day. Mi have two more day left, mi waan go back, man. Oh, Chef never expect seh dat him a get inna jelly. After wi nah warn him and a tell him, yuh know. Boy, jelly, nice jelly, mi a tell yuh. Yeah, man. Jelly, jelly warn yuh. Yeah, man, jelly a tell mi, but boy, mi never want she tell mi still, mi waan go experience it, yuh know. So, oh, Chef, yuh have a oil buckle? Yeah, man, yuh know seh, a di good old, I'm a good old oil. A di good old, yes, I seh. Yeah, man. Bangladesh. Oh, yuh know. Dat one nuh come out right. Yeah, man. A di good old oil, yuh know. Di good old oil. Bangladesh, mi a wait pon come on, yuh know. Prefect. Yeah. Refill di oil buckle. Oh, enough, yuh know. That's a fry fish. That's steam down cabbage. That's cook chicken. All type of things I do right now. Yeah. National dish wi cook up then and stuff. Yeah, man. Uptown national dish, man. Di chicken part wi a use, yuh know, like di back, 'cause di back get scarce right now. Yeah, man, back get scarce, 'cause boy, mi a tell yuh. That's why yuh couldn't get any pon di resort. No, 'cause why? Mi ask dem fi it down pon di resort, dem a seh, "What name so?" For ackee and saltfish, mi seh, "No." Chicken back. Dem nuh really know di national dish, yuh know. Yeah, dem nuh know di curry chicken back or anything. See di back part, not di fleshy part pon di back, yuh know. Back part, di bone. Whoa! Whoa! Dem chop dem part, dem, man, dem part di people dem love, man. Sweet. Yeah, man, dem part deh sweet. Yeah, man, dem curry it, brown stew, fry. Chicken back can do all type of thing, man. All boil soup, can bake. Everything. Everything it can do, yuh know. Everything. Yeah, man. Sure, yeah, man. Sure. Movie star, mi waan go back, man. Yuh hear dat, movie star? Yeah, man, mi waan go back, man. Mi have two more day and I just waan quit it, yuh know. Yeah. Him have two more extra day, him quit it early. Yeah, that's why, man. Then mi go back a Miami, make sure tell dem mi nah come back, yuh know. Yeah, much people believe seh wi should fly out fi true. Since mi deh a Miami, mi nah, since mi go a Miami, mi nah come back fi now. Yeah, man. Nah stay so long. Yo, everybody thinks seh Wow Chef reach a Miami fi true. Yeah, man. Everybody call and seh, yo. Months, man, a months. Mi go deh, mi just go and build fi 6 months, yuh know. A so far him stay inna Wow Chef. Yeah, man, that's why mi seh mi go back fi 6 months. Go and mek build it. 'Cause mi nuh waan run off and hold on fi mi book, yuh know. Yeah. So mi just go and tek mi time and go on, go on, and then mi just. Cause di only difference in dem place, they just married America and yeah, dem, yuh know. That's di weather this. Anybody? Yuh want snow down there. White, di black thing, yuh know. Just one thing wi miss down deh, yuh know. Snow. Snow, snow shoulda fall a, watch, yuh know. Snow shoulda fall a dem place deh. Yuh nuh want no snow a Kingston, yuh know, 'cause di sun done hot already, yuh know, yuh hear dem Kingston. Sun done hot already. Green, brown, black, red, any book. Yuh travel, yuh know, seh travel through di world. Yeah, man. Ukraine, England, anywhere at all, yuh know. Wow Chef is back in town. Nah go Russia. Wow Chef back to reality now. Yeah, man, 'cause mi a tell yuh. This is the reality right now. Miss yuh, nah lie. Why Miami a ask fi yuh? Yeah, man, miss yuh, Miami, man. Miss Miami, man. Yuh leave a footstamp, yuh leave a footstep down deh, man. Footstamp. Yeah, man. I have two more day down deh. Di feet stamp well down deh, wow. I have two more day. Yeah, 'cause yuh gone one day, so yuh twice it going. Yeah, I have two more day, twice, yuh see, so. So dem 2 day deh. Yeah, man. Mi a live like King Solomon. But yuh know seh, but if yuh go deh once, yuh will end up go deh twice, yuh know. Yeah, man. That's why it name twice, yuh know. So yuh probably go deh again, wow. I'm gonna go live like Solomon, yuh know. Eh? No, mi wife, this time I have to bring my wife. No, I have to bring it this time, you know. Yuh bring some garbage. Yeah, mi nuh married yet. Since I'm married, I bring my wife this time, you know. Can marry anytime, you know. Can be next week. Can be anytime, you know. Everything done set already, you know. Well, I don't know. Spanglers, they don't have this, you know. Yeah, Prefect, oh, chef come circle fi di island, eh? Rice. Sorry, seh chicken on already, di chicken set on. Yeah, season it up. Put that one there. I catch it, that's the first. Yeah. Before we run. There's something for your rice. Well, mi in the kitchen cooking chicken. Make it work, bro. Frying fish. Make it work. Whoa, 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 boy, di man dem still deh pon resort. Wah gwaan? Mi swear nuh wake up by now. Wah? Shelf stock out, wow. Proper, you know. You know? Carl and Denise, mi nuh know what kind of chip dem. Hey, yuh know seh this is the third time, Joe? Fourth time now, we are Carl and Dennis. Cause Oliver and Carla. Oh, Oliver and Carla. But true, Carl and Dennis been a regular name to the program, you know. Even in the comment section, someone did say Carl and Dennis. Yeah, yeah. Not long ago, some round here the same Carl and Dennis. Yeah. Come round here the same. Big up unu self, Carl and Dennis, anywhere you are. Oliver and Carla, Jah know. Great one. Love it. Man, the next one gonna be greater, you know. You know? When I greater, we don't get a coconut, you know. Yeah. Yeah, man, that's our mind settings, you know. Yes, sir. Yeah, life, you know. Life, you know. Yeah, man, long time mi chef nuh look so, yuh see mi can keep it up, you know. Yeah, yeah, but keep it up, man. Long time mi chef nuh look so beautiful. Yeah, man, 'cause watch it, mi have all different type of seasoning, the black pepper. Seasoning and spice. Spice, yeah, spice. Correction. Yeah, spice. And mi have the jerk spice again, we can make the sauce. Garlic style, you know. Oh, seasoned salt that. Different color that. Yeah. And what color that? One of the orange looking one, you know. Orange looking seasoned salt. Normal dem thing a white. Or the bottle. Man, the bottle. Oh, the color, the color, man. Color. Smell good thing there. Yeah, mix up. And see your spikes there. Whoa, whoa. See your spikes there, man. Yeah, man. There, man. Just a tell that I know I use too much oil. Too much of the spikes. Yeah, 'cause we just cut up the fish side with it, you know? Oh. Seaside with it. Seaside. Yeah, 'cause seafood we a deal with. Yeah, man. Give thanks to Auntie Brown for the barrel, you know, with the food stuff. Auntie Brown. Yes, Auntie Brown. In the kitchen, man. We give thanks every time. Yeah, man. And we have fish here a go and fry, wow. Man, we have all thin soup, you know. Yeah, man. Fish here fry, yeah, man. Slices. And what else you have over here, Remy? Let me see here. Oh, brown stew. Well brown. Paul, fly that in there. Let me see what I go. See that. Let me see. All right. Yeah, yeah. Nice. Nice. Yeah, man, see there. Vegetable. Vegetable on the side. Yeah, vegetable on that, you know. Steam. Some pumpkin and fish. Vegetable, little spice up on the fish, you know. Yeah, you know. So start make own spice, you know, use mi cinnamon leaf, you know. See the slice fish inna the place. Vegetable kicking. Everything ready. You know, see it there. Well, baby, the two chef dem. Yeah, yeah, I represent the Dream Team. Represent. Yeah, change up. Oh, chef, seh him a go try some new thing now. Rice, brother. Yeah. Rice well steamed. Ready up. Well steamed and ready up, you know. Yeah, man, nah left it, man. Original frying pan. Yeah, man, 'cause try some, have some new spice we want mix, you know. Yeah. You know, cinnamon leaf and the young banana and the banana. I say we could have a different type of sauce to the fish, dem. Fi fish. Yeah, man. I remember, you know. Barbie fry style, we a go give dem it today. All right. And same thing for the jerk. When you start do your jerk back, same, yeah, man. Mix in, man, everything. That's what I say, yeah, man, the young banana dem, man, we just a show. Yeah, man. Yeah. Style, flavor, everything. Come up and chili, you can dry and blend it. all different seasoning. Yeah, man, Wormy, all we have to do is keep the fingers crossed and pray same way for the support, you know, towards the business, 'cause, you know, we a face a pandemic now, you know. Yeah, yeah. So we hope for the best. Yeah, brother, yeah, brother. You know, I would give thanks for the donation already from the donor. Give thanks every time, man, to all the donor, man. You know, anything we can do, yeah, we appreciate it same way. Yeah, man, dem seh nuh worry yuh head, man. A time do everything, you know? Yeah, man, a time, same way. Everything a time, man. Yeah. Father God seh time. You know, time move things. Move mountain and faith, you know. Alright. Whoa, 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 so. Time now, so I get the spice line up right now, you know. Yeah, man, 'cause mi a try the new spice mi a tell yuh about. Oh. Yeah, man, the cinnamon leaf and my green young banana dem. Oh. The little banana just a shoot, dem look one so. Alright, let's go on do the right thing. Wow, chef. Yeah, man. Thing already. You know, all donors, you know, enough love. All viewers. Yeah, man. Yeah, Dream Team. One team. One team. Dream Team. Oliver and Carla, love straight, you know. Love straight. Done know. Give thanks, see the exposure we could know more Bayside, you know. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.